Hi guys, nabonchauvin chibai. Tuni kho hin video thah khat gasem u hitin, hiche chu ahile kitilkhouna toh related hung hiding ahin, adang dang Facebook ahilouleh YouTube, adang dang technical video toh hung kilou lou ding ahin. Hinla tuni kho hin kalunggel a um tenten in sei dingin, hijeh chun tuni kho hin hin sei inge katin. Ipi ham iti ahile, lolhinna kiti hi koi tabang ho chun amu jiu ham ti hi kaseidoh nomin. Ihinkhouva hi lolhinna mu ho khu ivetna ahile thanop aum mama jin. Ipi langsang hihen lang, nam langsanga jat dang nam dangin alolhinna ho imu teng jongle thanop aumin. Ahilouleh personal a khat in business abol a lolhinna ahin nei teng jongle ivetna ahile thanop aumin. Tengle ipi langsang hijongle mihem in insunga kipana lolhinna ho ahin nei tengle ivetna ahile thanop aumin. Ahile lolhinna hin mu ho chu koi tabang hijiu ham ti hi ivetdoh theina diuva kahin sei ahin. Lolhinna iti teng hin mihem khat hin thil khat atoh a, atohna a chu pachanna ahin nei a, lolhinna ahin mu tengle ti ahin. Personal level a na insung thudol hihen lang, nam level a, nam sung thudol a na lolhinna hihen lang, ahilouleh society level a ipi nabolnauva na lolhinnau hihen lang hijongle, hichea lolhinna ho chu ipi a kon hung hija ham ti hi kaseidoh nomin. Nangma chun nangaichat tuntun na em? Nangma chun lolhin ding kiti hi nagel kha em? Ahile alolhinna ho khu ivetna ahile, ei jong hitabang hon kilolhin le ti jong hi igel soh kei diu katahsan. Ahile amahon itobang struggle ahin bol u ham ti pa khu kimu ji lou ahin, alolhinna pau bou khu kithanoppi ahin. Ahile tuni kho hin gasei leu hen, nagil akel mong mong a ahi teng khun nangma chu namo um thim thei lou ahi. Na oivana dinga chu ipi chu nabol a, ahile na oiva thei ding ham ti bou nakisah lunggimpi ahi. Hia chu nangma tah na practical a nahung kipatdoh a, nagilkel chu oivana dinga chu nahin hol ahi. Nahin hol tahtah teng chun nangma physically a nahung kipatna nahin hol a, an chu nahin mu teng naneh a navah ahin. Hiche chu ipi jeh a nakipat ham tile, nasunga nagilkel pa chun nangma chu natou thimsah lou ahi. Natou thimsah lou jeh a chu bu chu nahin hol a ahile ning khat na chu ahilouleh ning khat beh a namu ahi. Namu tokah chu nahol ahi ti chu iheuvin. Adang chah pa jong chun, adang achah teng chun nangma chu namo um thim lou, nakhut kipatna tui ahol a, tui namu tokah chu nahol a, genthei itobang hijongle, itobang in gamla jongle, nache a tui chu nagahol a, nadon ahi. Hichu ipi ham tile nangma natahsa a chun ngaichatna nei. Hiche ngaichatna jeh a chun nangma chu nakipatna, nahol a, nadon a, naneh a, navah ahi. Ahile tuni kho jong hin ipi langsang tong jongleu hen, natohna hoa chu nangman lolhin ding mong mong kiti chu nangma a chu ngaichat tuntun na um ahi na. Ngaichat tuntun na um a ahile bou nangma chun lolhinna pachanna nanei thei ding ahi. Thil jouse hi mohseh a kimu um ahipon. Hia chu nangma a chu ngaichat tuntun na, tua ju a gilkel le dangchah thu toh itekah un. Igilkel le idangchah teng tui le an ingaichat banga khu nangma in jong ipi field hihen lang, lekha sim hihen lang, natoh langsang hihen, lou bol langsang hihen lang, nam natoh hijong, lolhinna ding kiti chu khu nangman jong lolhinna chu hitobanga chu nangaichat ding ngai ahi. Chutile lolhinna chun eihin bop diu ahi ti chu kaseidoh nomin. Hichun thil jouse ibolna a khu, ilolhin theina dinga chu ipi lampi um am ti kihol ahin, ilolhin tokah chu iche, iche, iche jeng diu. Lungneng tah a chu mi alolhin le kalolhin ding ahi ti phun louva icheu ngai ahi. Hia chu ipi langsang hijongle lolhinna kiti chu angaicha tuntun ho, atup tenten hon amu teitei u ahi ti chu iseidoh nom jeh uva hiche video hi kihin sem ahin. Hichun pha iti uva ahile vang lungset in share nabol hita.